nangkok alam ke lapulo la ilitum Jal Mitra atum an lasonsi klembom vangbomlo. La pini an anta nelitum la salary amukha abang longlelang. Ningkan ko-an lo, mate chiklo jon ko-an? Ningkan isi sose chalo kelongle. Aphrang klemlo, adi aphi chiklo thom longthu le. Laso pen aphi abangke March achiklo pen abangke longle pin anlo. Adon hake 6500 he. Non anta longlelang. Honorarium. Longledetlo. Anpare keklem ni son an abang klembomlo, attendance juma ni ta jumabomlo. Anpen department along tame lang pini ta le, lang sample hui ta ketest manta ponbomlo. Duty an keklem ni klembom le. Anta nelitum abangke la abangke salary abang longlelang ke. Tupul ma puji ho la nelitum keklem kesung abangke. Nelitum non suppose non nelitum dak Dongka block along an vangjui. Laso aphi ta lang ke-on abang, kepi abang avedetlo, hadak ke non ason ke rat hangjolo. Lason thakthak si nelitum ke arvi ari ke telonglelo. Pini lang alomso klem mane nelitum bile kam cheklem puke longle pinlo lake. Halaso ahut kachechak ke kopi koson son lo? Kachechak ke lapulo la non ason training nangpilo jatlo, anpare nanglitum la chiklo jon vang te nanglitum 6500 poisa ke longpo asonsi. Mantu pen la nanglitum labangso akam keklem kecheng ke? Ladak chetonte atum ta do, ya atum ke akimi atum ta dolang, akimi mane ban nai nai atum ta dolo. Ban nai nai atum pute ningkan hini bak sili. Nangli jongjong abang keklem pon, mantu ningkan pensi klem pon? Neli jongjong abang ke chuning isi, 2022 la achiklo. September achiklo ke. Lapen nangli? Halaso ahut pen nanglitum bainong kelong lason dolo ma? Bainong long ke chiklo thom longlo. Lapen aphi nanglitum bainong longle? Longle. Lapen la bainong longle aputhak nanglitum kopisi puponpo la? Bainong longle aputhak nelitum lasi la pini chepangrumlo, latum si chiningri alo he la CEM sir aphan, Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri nang nelitum aphan nangmatha ador matha komhek ako laso apotsi keklem tanglo lasi laso aputhak nangklem pitha ba nangpelong daprang nangpi daprang te sonsi chiningrilo. Lapen jongsi la pachun thekthedet pulo tangte nanglitum pen kopine sodak ason kachesong lapuson do-i ma? Anke non la February 4 tarik anate bon tung. Akam si klemkledet po dei. Mane latum hala jongsi bainong pipe tiri tung lang pipelo. Mane jongsi jongle abang pusitame nelitum pipelo. Lang abang ke stop lo, la non tung stop tung anke stop lo. Keklem abang sung. Mane nelitum la arnisi bak le lang pipe te rat atum ke nangkangchek ta do, ani nangkethi abang ta do. Lasi regular lang pilong ni anke keklem an nelitum ha, nelitum hala engagement letter nangpilo pen. Ba laso aphrang ke duty keklem nang. Laso chiklo jon ko-an aphi si nelitum ha duty klem aphi si engagement letter nangkepi he. Laso pen ke continue nelitum kam klemlo. Arnisi bak le lang pilongledet damdedet pute, la lang kelong vekvek ahem atum, ahem atum atum he di rong pen. Rat atum nangsi kene lo phone nangklopo ba tovar chetonglo te nangchekpo jatpo jo. A duty abang ke hard pick hangja. Nelitum ke ajo bai ke mana dak si do nai. Anpare adap ta baji 4 an thurthe te rat atum ke continue lang longle, regular ke lang longle, lang chibiduk nangjo. Current ta ahut pen damjui titi. Current lo, ahut pen ke anke gas arni ta hang no ta do. Sunday pu ta avelo mati lang. Sunday ta avelo. Oh, Sunday ta lang avelo, arnisi festival an nelitum ke do longle dalo. Paisa tangka ta kavelo, ako duty ta klem kalo. Area ke konat konat ne? West Karbi Anglong. Ton ta. West Karbi Anglong kangan de pin chetong la. La JJM la Jal Mitra atum an ke. Jal Mitra amonit lo amat scheme along eson sonni akesung kachechak pon nang do, amat laso kesung abang ke, mane rong rat pen abang ke son lang pipedet tangho, ba akam cheklemkle tangho, apor ateng pen lang pipe puson kipu atum do he, amat rat atum abang hadak scheme along a problem abang nangchinidunde. Amat la komat ma la scheme asolai latum si chechinilo je nelitum aphan abang ke lason lo je, department, block department punon, PHE department punon, nelitum aphan pine henodak punon ba hormu hortar Lason simar ponnang, repairing ponnang pusita hormu nangpi ave. Lapen range amukha, pipine everything mane lahai choklim pu ave, mane lapu klemnon pu nangtoilo, nangpaklem aret la anchot lo jo. Ma anke pu salary abang ta chelongle. Dak inutvet pu ajat ali mati ili ta ho. Mane piso so pension kachechak nang do ma. Mane salary abang chiklo jontin le pupe sita chiklo jonthom jonphli pension le nangpi pusita. Chok lapu-an chonghong-i. Sita keme abangke chiklo jon vang pu ajat lo he. Ke tangka kachelongle ta nelitum ke aningkan aningkan hini kele thulo. Anke scheme jong jongsi kedo dam nanglo pulote hem pine, rong ra akam pine lahai pusitame kacheklemdun long avarsai ave. Mane 12 ghonta pusita 12 ghonta sose hadak duty netum kacheklem nang. Amat lahai aputhak kasiksak abang do-o amat jongsi mane ili aphanta nangmatha amat nangpajoi ke-i pulote, abar, kethe keding atum, kethe keding atum. Cherap nang chetudun nangpo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.